Milas e Bošica u zrak. Ljubljančani pametuju među na drugi strani preko Crnovića. Crnović. Crnović pa taman će prostor. Magovac, tri iz obrata, to je nevarno i treći danes Bošica za hrstom Žana Usa. Pogledajmo sve enkrat. Izgleda ko da je prišlo do manjšega nesporazuma in autogol. Tadej Činžar je bil tisti, ki je povzdignil ploščico tik pred lastnim vratarjem.